Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out, pa nos un gran honor tin hunto cu nos un corredor di mucha ke naci na Aruba. Nos ta refiriendo na señor Lito Rasmijn, kende ta den e seleccion di Hulanda den estafet, segun mi di cuatro by cuatro shen. Nan a ganele ultimamente y e bora ki ta bezig ta tren ke grandenan na Hulanda. Laga nos bai pa un Time Out cortico asina ki nos bin bek. Nos ta combersando cu Lito himself. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Lito Rasmijn direktamente for di Hulanda. Lito, bon tardi. Bon tardi, Claret, kon bai? Bon, bon mesa. Kontento di tende bon notisia di bo, hermano. Konta nos kon e karedanan pa por yega, bo sa gana tòg, boso klub a gana e estafèt na Hulanda. Sí, korekto. Nos a nos a gana pa di tres aña konsekutivo e klub a sali kampion di Hulanda. Dus e ta un evento kaminda nan ta nan ta wak tur e e puntonan di kada evento, anto na final esun ku e klub ku e mas mas punto ta sali kampion di Hulanda. Anto nos tin e aña aki no solamente nos a sali kampion pero ami a forma parti di e Relevo ku a kibra un rèkòrt nashonal di Hulanda. Relevo di kuantu? Para pa. Relevo di kuantu? Rèkòrt di di kuater kuater bia kuater shen. Kuater bia kuater shen. Konta nos kon e rèkòrt tabata i kiko bo sa hasi kuné? Wèl e rèkòrt tabata tres sero ocho punto ochenta i piko segun mi. Si, anto el a para pa trin por, no, 22 aña. Dus fue, fue 22 aña, dus ento nos aña, nos tin años ta purba ta kibr'é, pero nunca nos no a logra forma un team bon. Anto e aña aki e team ta super duro, pasobra ta tin tres miembro di e estafeta di Hulanda mes. Nos a caba di gana indoor na Europese kampioenschap, nan a caba cu e medaya. Dus e team tabata super duro, anto aunke tabatin hopi e circumstancianan no tabata bon, nos a kibra e record pa basta. Cuanto? Dus nos a core tres ora ocho, segun mi dies. Wow, ta basta berdad. Si. De carrera ta basta. Si, basta anto Anto e e dia ei tur e tempunan tabata malo, dus tur e pasobra ta tin hopi hopi biento mes, anto riba kuater shen si si bo tin hopi biento kontra ya e ta bira hopi duru, e ta strobao, anto imagina bo ta kuater bia kuater shen dus ta nos tur kuater e biento a afekta, anto asina mes nos a logra pone un un tempu super duru ku mi ta kere si e biento no ta tei nos lo a kore tres sero sinku, tres sero seis, entonces ya esei ta un esei ta un marka top kaba den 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 mundu. Wow! Tende, kende kende ta bo bo partnernan den e estafet? Den e estafet aki mi kore ku Limarvin Bonifacia ku ta. un olímpiko, un un Olympic finalist, Isaiah Broers, un, un, un medaya di europeo e tin, ku ta di dos, di dos mas lihé di Hulanda, i Isaiah Klein, ku tabata di tres gai mas lihé di Hulanda. Dus m'a kore ku e number 1, 2 i 3 di Hulanda. Kon tempu tabata kompará ku di nan? E split nan por ta tabatin un sekonde verschil. Paso e ta, si, anto e tabata mi promé kareda di nan tambe. Dus e tabata ègt e promé kareda pa nos di seizoen. Esaki tabata den mei. Dus dus nos tur tabata un tiki manera bezig ta no Nervioso. Den full vorm. Si. Tende, tende. Wak, mi ta imaginá mi, nan ta proyektando algu ku bosonan. Boso ta bezig ta preparando pa kiko awor aki? Awor ki ya nos tur ta bezig ta prepará pa e promé e Nederlands Kampioenschappen ku ta otro luna. Anto ya awor aki hasiendo e preparashonnan, koriendo sierto karedanan, ya mi a kore un kareda individual tambe despues, ku mi a kore 48:60, ku ta un bon komienso. Mi tin hopi aña sin, despues di corona mi no a mishi ku e tempu ei mas. Dus e ta nèt un sekònde riba mi personal best, dus e ta bayendo den bon direkshon. Esei tabata mi ultimo kareda, anto mi próksimo kareda lo ta 8 di yüli na Breda mes. E nan kaminda kaminda e N e Nederlands Kampioenschap ta lo ta. Asina lo ta un bon tèst di e pista. Tremendo. Televidente, laga nos sabi pa time out kòrtiku asina ki nos bin bèk nos tin mas ku epa un kampion, kampion en spelen nan ta bisa hulandes. Lito Rasmijn ta huntu ku nos. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos huntu ku Lito Lasmijn direktamente for di Hulanda. Lito, um, kon bo ta sinti bo? Pasobra ku segun mi bo a kibra un ijs, grandura di e wereldbol mes, pasobra ku bo a hinka bo mes den e mihónan di Hulanda awor aki nan. E ijs ei bo mester a kibra. Awor ku despues ku bo a kibra e ijs ei, bo a ripará ku bo ta birando mihó? Sí, desde esei, esei bèrdat awor ku mi ta den e geschiedenis, dus di e rèkòrt mi ta pará den e bukinan, anto despues di esei e tempunan a keda baha, training ta bai bon, mi ta sinti mi ègt den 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 un super bon shape, mi mihó shape ever. Anto ya awor aki ta traha pa pa mi por logra e 47, esei ta e next stap. Anto ku mi por logra e 47 mi ta bai bon prepará na e Nederlands Kampioenschap ku einan mi por kore un 46, anto tum'é rònt pa rònt na e NK, anto ku mi por ta den e final, anto den final tur kos ta posibel. Wow, chèns ta grandi nos ta mira bo den Weganan Olímpiko. Sí, otro aña si ku Dios ke sí. Poder di Dios, sigur sigur. Tende hermano. Ken ta bo coach awor aki? Awor aki mi coach ta, mi long time coach ta Ellsworth Manuel. Ta di di nos hermano Isla Kòrsou. El a coach nan, el a coach Terence Agard ku tambe tambe tabata parti di e relevo di kuater be kuater shin na Olimpiada ku Hulanda sali di dos. Pues antes e tabata coach, el a coach varios atletanan tambe. Hopi experiencia. Zekermente bo ta kai bou di coach, coaching staff di seleccion di Hulanda awor aki. Sí, correcto. Wow, wow. Bo bira un elite, un elite renner, laat me pone asina aki. Sí, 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 sí. Awor, contame diferencia entre un corredor elite y e corredor cu bo tabata cuando bo ta brincando bo bin ariba. E diferencia ta E consistency di con di con hopi, e e deporte no ta con mane core un duro un bia. Dus e verschil di elite cu esun cu ta bringando pa bin ariba ta pa core cada bia. Dus tur bia bo tin cu core e marcanan duro. Dus esey ta bira e verschil. Seguramente full otro mindset, full otro tipo di training nan bo ta pasando den. Sí, korekto, sí. E trainnan ta ègt hopi dip, hopi hopi dip bo tin ku bai, hopi mental pa pa yega un ritmo nobo, anto ora bo yega e ritmo nobo ei bo por hasié den den kareda. Esei mi ta trahando riba dje oki. Kiko a wak lei por hasi kiko a segun bo tabata e esaki a pone mi pusha pa mi kibra bai den e prome kuaternan? E kos mas importante ta mi mi ku a yuda mi ta mi race plan. Es e keda keda osea nos tur bo bisa nos tur kuater den e den e relevo tur nos tur kuater ta kore otro anto e kos mas importante ku mi a ripara ku ta pa ami kore mi kareda. Dus pa mi usa mi mi parti strong nan anto no purba kore mane nan pasobra nos tur kuater ta kore diferente anto uiteindelijk bo kore bo mesun kareda bo ta bo ta bai kore bo mi miho miho tempo. Kua ta bo strong nan? Mi strong ta ku mi por sali hopi duru. Anto wanta e ritmo basta bon, dus wanta e ritmo basta largo, anto finish finish tog finish basta basta fuerte. Bo ta explode na e momento ultimo e ultimo pida? E ultimo pida bo tin cu sinti mane bo ta bezig ta explode, si no pasobra tur cos ta bezig ta verkramp. Dus e e di dos parti mester ta, e esfuerso di e di dos parti mester ta muchu mas ke e promé parti, pero si bo hasi e promé parti muchu duru, bo no ta bai tin e forsa ei pa kaba. Dus kon pa pa verdeel e e e krachtnan, esei a esei a yuda mi hopi ba mi tempu. Zekermente bo siguiente challenge ta ocho di juli na Breda. Korekto, si. Wow, wow, wow. Mi ta kere ku brother, Aruba ta pará patras. No, si ta great. 100% pará patras sobre ku berdaderamente loke pa tem, wak, kuantu, kuantu tempu nos konosé otro? Tres aña? Korekto, si, tres aña. Tres aña ku nos konosé otro. Mi ta kòrda bo den kuminsamentu, mi ta kòrda tur bo struggles nan ku bo ta pasa den. Y hopi ta otro mental y situacionnan cu eigenlijk bo no mes mes a sa pero bo a pasa la den. Pero awor aki nan, ey, sey bo a pas'é. Awor aki wak pa dilanti, wak pa dilanti, bo tin bo tin bo miho coachnan, bo tin tur cos na bo fabor awor aki. Awor aki simplemente just do it. Awor aki si, manera bo bis'é, ta pa dilanti awor aki. Just do it, si. Awor e e di ocho di juli nan ta bai live stream e karera bo ta kere? Mi no ta sigur. E Nederlands kampioenschap sigur nan ta live stream, pero esun di ocho di juli mi no ta mi no mi no ta sigur, no ta tur kareda. E ta manera un test pa e Nederlands kampioenschappen, dus hopi atletanan ta bin test e baan. Ki dia? Pero mi no sa. Ki fecha e Nederlands kampioenschapnan ta? Nederlands kampioenschap ta 27 pa 29 di juli. Ok. Anto e 400 ta dia 28. Wow. No ta koriendo si. E es e pre preeliminario. Wow, tremendo. Televidente, un record ku ta tin 22 aña na Hulanda. E manera ku bo sa mira ku awe Lito Rasmijn ta parti di esnan ku a kibr'el resientemente, bah'el ku un par di sekonde, milisekonde, pa asina pone record riba nan nomber. Ku tur sirkunstansia en kontra. Nos ora di papia di sirkunstansia mi ta papiando di e tempu. E tempu no tabata na nan fabor, asina mes nan a kibra record. Awor aki dia 28 di juli e ta bes un chèns grandi pa wita kiko e por logra pasobra ku dado momento E ta den e mihonan di Hulanda ey ojalá tur clase di suerte. Lito, pabien, pabien di corazon pasobra nos sa cuanto bo a traha, con duro bo a traha pa bo yega unda bo ta enanan. Hopi éxito hermano, nos ta spera cu e 28 di juli bira simplemente Otro cherry riba e bolo bunita ku bo ta trahando bo ta aki.